İdrar kaçırma toplumda özellikle kadınlarda çok sık gördüğümüz bir şikayettir ve kesinlikle normalleştirilmemesi gereken bir durumdur. İdrar kaçırma şikayetiyle gelen hastalarda öncelikle idrar kaçırma tipini belirlememiz gerekiyor. Stres inkontinans dediğimiz idrar kaçırma tipinde gülünce ve öksürünce hastalar idrar kaçırdıklarını ifade ederler. Bu idrar kaçırma tipinin tedavisinde pelvik taban egzersizleri, bazen fizik tedavi yardımcı olabilir. Bunun dışında lazer tedavileri veya bunlarla sonuç alamadığımız hastalarda da cerrahi teknikler uygulanabilir. İdrar kaçırma kesinlikle normal bir durum değildir ve mutlaka hekime danışılması gereken bir problemdir.